God is good. All the time. Vinaka, vinaka Vika, nomudou career sa kele tiko i tuba. Eda ni nomu vakavinavinaka. Cabora na yalomu vua na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakarau me na rogoca na vosa ni Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena Josua 1:8, a ivola ni vunau oqo, me kakua ni yali mai gusumu. Ia mo vakanananutaka ena siga kei na bogi. Kerei iratou tiko na worship team me dua tiko na sere vakacacabo vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua. Sureti sara tiko na lumuti ni Kalou. Me na domo ni Kalou tiko vei keda ena yakavi ni siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga na yakavi edaidai. Keimami sa mai vakacavara tiko na nodra Siga Tabu na luvei keimami ena siga era mai vakacerecerei kemuni kina. Ni o kemuni dina ga na Tui, kemuni na Turaga, o kemuni na Kalou, se nomuni tiko ga na vakatulewa. Ni vakalougatataka na nodra bula na luvei keimami, me ra tubu ena loma ni bai, me vakarokorokotaki kina na yacamuni, me ra vakila tale ga ni ra tiko voli ga ena nomuni serau na Kalou. Vakalougatataka na nodra bula na gonevuli, me ra na rawata vakavinaka na nodra vuli ena ivakatagedegede cecere, ra vakoroi, ra cakacaka vinaka, me ra tukuna ni sega ni ka wale nodra soli ira gone ki vei kemuni. Vosa vei keimami ena bogi edaidai. Lumuta na nomuni vosa, ni lumuta tale ga na nomuni tamata. Keimami na suka tale katoa ena matamuni. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena yakavi edaidai. Sega ni na balavu vei keda na ivunau, vica ga na ka me na vakaraitaki. Matai, vei kemuni kece na youth ni via keba ena siga ni mate. Au kila ni levu ni na keba tiko ena siga ni mate. Veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Youth kece na theme ni nomuni youth, e tiko ena Maciu 27. Na tikina ga e 51. Na wilika vei keda na kena iVola Tabu vavalagi. Ni bera tiko ni o ni lai keba, mo ni kila na tiki ni Vola Tabu o ni na sema tiko kina. And behold, the veil of the temple was torn in two from the top to the bottom, and the earth shook, and the rock was split. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vakaviti ena Maciu 27, na tikina e 51. Ka tiko na kena rogo, ka raica sa sei rua na ilati ni vale ni soro mai na tikina e cake ka kauta ki ra, sa tavuki na vanua, ka sa kavida rua na veivatu lelevu. Nomuni theme ena keba ni Siga ni Mate, access to God's throne. Na nona mai mate o Jisu me rawa ni semati keda lesu ga vua na Kalou. Ia na sign sara ga ni da sa access tale ki na loma ni bai ni Kalou, na vale ni soro e lati. Eda tiko ga na vanua eda yaco kina, mai na outer court, inner court, and the holy of holies. Ra tu ga i kea na bete levu kei na bete levu sara. The priest and the high priest. Sega ni dua e veitaratara kei na Kalou. Na gauna mai mate kina o Jisu, qai kavida na ilati ni vale ni soro, me solia vei iko na galala mo lako mai ena loma ni bai ni nomu druka, mo vakadodonu sara ki na throne ni Kalou, ka sa sega ni dua na nomu bete, sa bete ga o Jisu na Luve ni Kalou bula, ka sa isoro tale ga. Access to God's throne. Ni o ni lai keba tiko, mo ni kila, e dua na tamani solisoli levu sa mai solia o Jisu, me rawa ni da kaci ga, Apa Tamaqu sa rogoci mai lomalagi. Ia na ikarua, na nomuni lotu ni Siga ni Mate me na vakayacori ena veiwasewase taucoko. Ni okata me ka bibi ka kakua ni yaco me dua wale ga na kena ivakarau. Oqo na siga tabu bibi duadua. Siga ni Mate. Kena ikatolu, na nomuni combine na men's kei na WM ena veivula me na caka tiko me yacova na vula o June. A vula o Maji qo, se macala ni sa keba na vula o Maji se sega. Kevaka sega ni cakava rawa ni bera ni cava na vula o Maji. Baleta mo ni na keba vakaono ena loma, ena combine, na combined church service. Nomuni na WM, combined men's kei na WM. Na noda soli ena vakayacori tiko na vula o June. Ni raica qo, qo ena veimama ga ni Central Eastern Division. Se bera ni lako mai o Lau, Lomaiviti, Kadavu. Dua na iwase levu tale ni Central Eastern, na kena veimama ga qo. Sa sega ni rauti keda na dome qo. Ke qai lako kece mai na Central East Division, sa na yaco i tuba ya na tamata. Ke qai lako mai na Northern Division, Western Division, ra lako mai valagi, sa na sega ni rauti keda. Koya sa sagai tiko kina me tara vakatotolo na valenilotu. Na noda valenilotu ena vakaonotaki qo. Ena 15,000 na idabedabe, e rawa ni dabe loma e 40,000 na tamata. E taba tolu na valenilotu qo, vaka lift, me vei ira na sega ni rawa ni lako rawa, me ra lako cake i cake na vanua ra via dabe kina. Ena sobu tiko na duru ena ika12 ni siga ni vula o Okotova na yabaki mai qo. Na soli sa lako tiko, na inaki ni kena qai lai tekivu na June, mo sa cakava rawa tu yani qo na nomu soli. Dua na ka na veimatalotu era sa kauta tiko yani na nodra soli ena loma ni vale ni volavola. Ira na dau online tu mai ena nodatou page na All Nations. Vinaka vakalevu na veitokoni. Au sa kaya oti tiko, qo e sega ni valenilotu ni All Nations. Qo na valenilotu ni veimatalotu kece vaKarisito. Ke ratou via koniferedi na lotu Wesele, eratou na lai koniferedi kea. Assemblies of God, se New Methodist, se CMF. Baleta sa dua na ka na levu ni lavo eda vakayagataka ni da dau conference tu ena veirara. Qai ra lewai keda na noda conference tu i kea. Na vanua me kua ni tara kina na stage. Na rorogo ni yaya ni qiriqiri. Na cina me ra waqara. E vesuki na noda sokalou. Meda sa tara ga na noda valenilotu, ya ga na iwali ga ni leqa. Meda na tara na noda valenilotu. Na valenilotu qoka, se bera ni tekivu na All Nations, sa vakarautaka tu na kena qele na Kalou. Kena ibalebale, na ka kece ena rawa. Vakasausau vua na Kalou. Ni o iko solia ga na nomu soli. Kua ni leqataka vica na milioni na kena isau, ni o solia ga na nomu soli, sa na tara na valenilotu. Kua ni vakarorogo vosa tale, o na vakalougatataki. Baleta qo e sega ni baleta e dua na tamata, se baleta dua na isoqosoqo lotu. Qo na vale me baleta ga na Kalou. E dua e vosa tiko vei iko baleta ni sa rui levu na soli, na iVola Tabu e tukuna na levu ga ni ka o kaburaka, na levu ni ka o tamusuka. Ia sa da vakavinavinaka kina na loma ni bai ni Kalou. Vuravura ni soli ni vanua levu, sega ni dua na kena isau me vakalevutaki mai. Se soli ni matanitu, se soli ni veiwekani. Loma ni bai ni Kalou, you'll receive the same measure that you give. Tukuna tiko na iVola Tabu ya, the measure that you give will be given back to you. Kena vakaviti e via yawa vakalailai na ivakarau o vakarautaka, ena vakarautaki lesu tale vei iko. Oya, ke dua na vanua mo yalodina kina, ena soli ka, na ka me baleta na Kalou. Kau sa vakanuinui tiko ni da na gumatua. June sa na tekivu na soli, eda na soli tiko i veivula me yacova na December. December sa na rawa kina na isau ni noda valenilotu. Baleta keimami sa ra cakacaka tiko vakakaukauwa o ratou na nodatou komiti era cicivaka tiko. Ka liutaka tiko na turaga na iliuliu ni to ni veisaqa, na italatala qase Enia Seruiratu. Au veikidavaki tiko vei lewe vica ni tiko nikua. Vinaka vakalevu kemudou na lako sara mai Nakavika. Vinaka vakalevu na turaga na iliuliu ni vanua, kei na turaga ni koro. Tiko tale ga qo dua na tavalequ, lako sara tiko mai Kumi. Tukai Sera, tamai Salote, bula vinaka tavale. Vinaka vakalevu na tiko rawa ena yakavi ni siga daidai. Nunia Salaivalomata, ni bula vinaka mai Australia. Joe Bavai mai Amerika. Serena mai Bula Lewa, vakarorogo tiko mai Niusiladi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kemudou na valenilotu mai Rio, vinaka vakalevu. Au sega ni kidavaki kemudou na mataka. Qo e dua na vanua lai cake na veivalenilotu, e dua na koro voleka toka ga i Navua. Yacana o Rio. Sa ra lelevu sara tiko nikua. Sa kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaka tiko na italatala qase mai Lami, talatala qase Seru, kila ni na vakarorogo tiko mai vale, kila ni sa mai kacivi tiko na radini talatala qase, na qai vakayacori tiko na kena veitalatala ena Siga Lotulevu. Nuitaki tiko ni na soli tiko na vakacegu ni Kalou, na vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura. Ilesa na ituku, kemudrau na veiyacani mai Australia, drau bula vinaka. Sa vinaka na yakavi ni siga daidai, eda na rogoca tiko kina e dua na itukutuku ka tiko ena Maciu 21, na tikina e 9. Au kila ni da sa lako oti ena siga levu na theme. Na itukutuku me baleta na gone ka vakayagataka o Jisu na kena madrai kei na kena ika me ra vakani kina na 5000. Ka yaco me dua na iyaya ni nona veiqaravi na Kalou. Me rawa ni toso kina na ka e saravi kina na Kalou na veivakurabuitaki. Ia da lesu ena noda Siga Tabu ga oqo me baleta na nodra kaci se kaila na cauravou, na gone, na ka e nodra Siga Tabu tiko kina na gone, na Siga Tabu qoka, baleta o ira ga era kaila na siga ni curu vakatui. Vaqo na italanoa e tiko na Maciu 21 ena tikina e 9. Kena vakaviti e vaka toka oqo. Vaqo na kena vakaviti. Ia ko ira na lewe vuqa sa liu, kei ira na sa muri era sa kaci ka kaya, Osana vua na Luve i Tevita. Sa kalougata ko koya sa lako mai ena yaca ni Turaga, Osana ki cake sara. Ka tiko na kena iVola Tabu vavalagi. And the multitude going before him, and those who followed him, after him, were crying out, saying, "Hosanna to the Son of David. Blessed he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest." Kidavaki iratou tale na gone yalewa mai Delainavesi. Vinaka vakalevu kemudou na gone yalewa. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Na sega ni dua vei kemuni ena lutu koso. O ni na lai cakacaka vinaka, o ni na vakoroi. Ke dau dredre na icurucuru, nomuni mai vakacerecerea na Kalou qoka, na Kalou ena vakalougatataki kemuni. Kila na dua na ka tukuna o Jisu, ke o maduataki au ena matadra na tamata, au na maduataki iko ena mata i Tamaqu. E kevaka o sa tukuni au ena matadra na tamata, au na tukuni iko ena mata i Tamaqu kei na matadra tale ga na agilosi era tu mai lomalagi. Ira na agilosi era dau vakarautaki me ra kauta mai na veivakarautaki ni Kalou. Vakatokai tiko the ministering angels or the guiding angels. Na vakalougatataki kemuni na Turaga, kemuni kece na meke nikua, vinaka vakalevu. Na tiki ni Vola Tabu oqo eda rogoca kina na vosa oqo na Hosana. Ra kailavaka na siga oya ena nodra sa raici Jisu ni sa vodo mai ena yasa. Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Na vosa oqo na Hosanna, e kena ibalebale oqo, God do save us, we pray. Or Jehovah do send prosperity, we pray. Ni o cavuta na Hosana, e tukuna tiko, Turaga, maroroi au. Turaga, ni dolava na veivakalougatataki e mataqu. Ena gauna era sa lako mai kina, era raici Jisu ni sa lako mai, o ratou na tisaipeli, ratou qai biuta na nodratou isulu ena dela ni yasa. Kei ira na lewe vuqa era tevuka me butuka mai na yasa. Ni o na raica na iVola Tabu, ni baleta na kena biu na isulu se na taba ni kau. Garment signifying the human virtues in the people conduct. E dua na ka e tukuna na isulu, na noda veivakaturagataki na tamata. Era qai tevuka na nodra isulu me ra kaya, kemuni na noqu tui, kemuni na noqu turaga. Kei na taba ni kau, se na taba ni palm tree, palm branches, the branches of the palm tree, which signifying the victorious life. Na bula ni qaqa. Na gauna e lako tiko mai kina o Jisu, na nodra tevuka na isulu, era kaya, kemuni na tui, era tevuka na taba ni kau, nikua keimami sa na ciqoma na qaqa. Qai ra kaya, Hosana ki cake sara, kena ibalebale, keimami gadreva mo ni vakabulai keimami ka vakalougatataki keimami. Qo na siga ni veivakabulai, na siga ni curu vakatui, na siga tale ga ni veivakalougatataki. Na gauna mai curu kina vakatui o koya i Jerusalemi, na gauna ga e curu kina o koya, na matamata ya sa sogo sara ga me yacova nikua. Na matamata ni koro e na tu i cake. Tini na matamata e tara o Nehemaia. Dua vei iratou na matamata ni koro e na tu i cake. Ya na matamata ya na qai tadola tale. Na siga sa na rogo kina na davui, me sa na mai curu tale kea na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Ia au via kauti keda tiko nikua na siga ni noda na curu vakatui sa vakayacori tiko na siga nikua. Era meke tiko na gone. Ena tikina e tolu na wase ni Vola Tabu oqo. Vaqo na ka tukuna o Jisu, vakasausau vua na Kalou, sega ni balavu na ivunau oqo. Go into the village opposite you, and immediately you will find a donkey tied there and the colt with her. Untie them and bring them to me. And if anyone say something to you, you shall say, "The Lord has needed of them," and immediately he will send them. E tukuna tiko qo o koya e dua na itukutuku se bera ni yaco. Dau vakatokai tiko na kena na duatani na Kalou qo the foreknown. Koya e kila na ka e se bera ni yaco. Drau lako ki na dua na koro lailai, drau na raica e dua na yasa sa vesu tu kei na luvena. Drau sereka, na tukuna vei iko na kena, vei kemudrau na kena itaukei, cava drau sereka kina? Drau kaya vua, sa yaga vua na Turaga. Ena solia o koya. Na Kalou sa kila tiko na noda veimataka. Ni o vakatuitaki koya nikua, ni o kailavaka vua na Osana, koya sa na tukuna vei iko na nomu veimataka vivinaka. Qo na kena siga. Tukuna tiko vaqo na vola i Aisea. Au sa na wilika mada ga na kena iVola Tabu vavalagi. 42:9, "Behold, the former things have come to pass. Now I declare new things. Before they spring forth, I proclaim them to you." Se bera ni ra basika mai, au sa tukuna rawa vei iko. Au vakadewataka tiko vei kemuni dua na gauna, au na sega ni dau oca rawa na talanoataka na noqu a lako tiko meu lai bose e Lautoka. Au sa bera tiko. Au sa lai break vei McDonald's, sa dua vei au na kakana i kea. Sa vo ga e 15 na miniti na bose na 6. Sa 5:45. Au vakasamataka na siviti meu taura, meu rawa ni yaco vanua ni bose ena 6. Biu ga e loma ni main road qo na McDonald's mai Nadi. Au raica dua na Toyota Corolla, na talanoa qo iko sa rogoca oti. Ni liu tiko vei au, au signal meu pasitaki koya niu raica, lala vinaka sara tu ga na gaunisala. Niu pasi ga ya, dua na siviti au na taura, me rawa ni donumaka na 6 na kaloko. Na gauna sara ga au signal kina, qai tukuna vei au na Yalo Tabu, vakamalua. Au butuka na bereki baleta au kila na Yalo Tabu sa vosa vei au. Au sa guilecava na bose, au sa muria na domo ni Yalo Tabu. Na gauna au breki kina ya meu muria na taudaku, na mai muri ni Toyota Corolla, koya e liu tiko. Gauna sara ga au tu kina dakuna, sa ceba tu mai dua na minibus mateni, qai namuraka na motoka ya. Ra mate taucoko. Motoka, ko tiko na motoka, minibus. Kila na minibus a taketetaki au mai. Qai fail ga ni dua na Kalou sa lesuva mai na noqu veimataka. Qai kaya vei au, vakamalua. Ke sega ni a noqu Kalou, na Kalou ko sa lesuva mai na veimataka, sa tubu tiko ga na co ena dela ni kequ ibulubulu. Ia na ka au mai vunau rawa ni kina nikua, ni dua e tukuna vei au na noqu veimataka vivinaka. Na ka kece baleti iko sa redi kece tu. Rua ga na ka mo cakava. Vakatuitaki Jisu ga ki na nomu bula nikua. Kei na ikarua, kailavaka vua na Osana, koya me na vukei iko ka dolava vei iko. Tukuna vaqo na iVola Tabu na daunisame, send us prosperity. Na prosperity sega ni tawa ga na taga. Prosperity ni tawa na taga. Ke o vakamau, vakawati, vinaka tiko nomudrau bula vakaveiwatini. Na yagomu e bulabula vinaka mai na mona ki na buku boto ni yava i ra. Sega ni dua na leqa ni kidney, sega ni dua na leqa ni uto. Raica tiko na news nikua ni cancer o Kate, ko na wati Prince William, the Princess of Wales. Cancer o Prince Charles, e tu ena loma ni vale ya na milioni, na koula na loma ni vale. E yali ga na prosperity ko e solia ga mai na Kalou. Ia na kacivi koya, Hosanna to the Son of David, Hosanna to the highest, he will send prosperity. He will satisfy you with a long life. O na bulabula vinaka. Qo na kena Siga Tabu nikua mo claim-taka ni nomu na prosperity. Mo claim-taka ni o koya ena maroroi iko mai na veidraki kece ga, ka na tukuna vei iko na ka e se bera ni yaco. Kamikamica na dau vakawilika na iVola Tabu. Sa maca tu na wai e Isireli. Qai kaya vaqo ka na Kalou vei Ilaija, lako tani eke, qara vaka e natu i cake. Lai lako na uluniwai mai Kirici, na ulu ni Joritani. Lai vunitaki iko mai kea. Au na qai command-taka e dua na reveni. Se bera ni yaco. Go away from here and turn eastwards. Hide yourself from the head of the Jordan by the brook of Cherith, and I will command the ravens to provide for you there. The Bible says, when you hide at the brook of Cherith, he saw the water there. And at the same time, he heard the ravens crying out with a supply. Bread and meat in the morning, bread and meat in the evening, because the God, he knows your future. The Bible says in the book of Jeremiah 29:11, "For I know the thoughts and plans about you, thoughts and plans for welfare, not for evil, to give you hope and expected future." Ni o sa lako mai na loma ni bai ni Hosana, o sa na expect-taka ga na veika vivinaka ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Qo na kena siga, you must claim that prophetic message. Ni na vinaka na nomu veimataka. Yavala tiko na matavuvale, ena vinaka na nomu matavuvale. Sega tiko beka ni ratou sa vakarorogo na gone, na yalodratou e nona na Kalou. Kila ni vakarorogo tiko mai qo dua na matavuvale mai Australia. Tou qiriti au mai na dua na yakavi. Luvedratou sa sega tu ni via vakacavara na nona vuli pailate. Sa saumi oti tu na icurucuru. A biubiu mai Nadi mai tu i Suva. Ni masulaka mada talatala. Au kaya dou solia ga mai vei au na naba. Oti ga na masu ya au qiriti koya. Oti ga na noqu qiri ya, sa ratou qiri tale mai. Sa tukuna mai o koya me sa lai vakaotia tale na nona vuli. A vinakata sara ga o koya me ra rawata na nona vuli pailate. Baleta na yalo ni gone ya e tiko ga vua na Kalou. Na vanua rawarawa duadua mo bula kina, na loma ni bai ga ni Kalou. Vanua rawarawa duadua. Ia mo na vakaio, mo na laveta tiko na Kalou ki na nomu bula ena veigauna taucoko. Vinaka vakalevu kemuni na itubutubu, na sega ni dua na oga, a ga na noda itavi. Meda tu yasadra na luveda, meda tokoni ira ena nodra mai qarava na noda Kalou. Ni vakaukauwa tiko na bula ni noda lomana tiko na nodra bula na luveda baleta sa duatani tiko na itukutuku kei vuravura ena gauna oqo. Tevoro sa saga me vakayagataka na nodra bula na noda kawa na luveda, ira na Sunday school, na youth, ena veika sa yaco tu e vuravura. Tukuna vaqo era sa kailavaka, "Hosanna to the Son of David. Hosanna to the highest." Balebale ni Hosanna e vola toka na daunisame. Ke o na lai vakawilika na vola i Same, Same 118:25. Koya e vola vaqoka, "Jehovah do save us, we pray. Jehovah do send prosperity, we pray." Na vosa oqo na Jehovah, the God of holiness. Ni vakarau mai cava tiko na ivunau nikua, laveta na ligamu ka vinakata ni oti oqo me sa na bless-taka nomu bula na Kalou. To release prosperity in your life. Keda taucoko, laveta na ligamu ka vinakata me maroroi iko tu ga na Kalou mai na veidredre kece ga. Vinaka vakalevu. Biuta sobu tale e ra na ligamu. Ka cavuta kina na daunisame 118 ya, "Jehovah, send us prosperity, I pray." Na vosa oqo na Jehovah, the God of holiness. Na veiyaca kece ni Kalou oqo ena tiko ena yasa ni vosa oqo: Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Nissi, Jehovah Adonai. Na veimataqali yaca ya, baleta ena liu na savasava ena qai mana na Jireh. Ena liu na savasava ena qai mana na Rapha, your healer. Lako nikua, maroroya na savasava ni Kalou. Ena vakalougatataka nomu bula o koya. Loma ni bai ni savasava ya e dau veivakurabuitaki kina na Turaga. Kalou ena sala vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na lako mai Naitasiri. Kemuni na gole mai Dawasamu, Korovou, Verata. Kemuni na gole mai Rewa, Nausori. Kemuni na gole mai Lomaiviti, Kadavu. Kemuni na gole mai Wasewase, Nasinu, Suva, Namosi, Serua. Kemuni na gole sara mai na veitiki ni yago i Karisito ni tiko nikua. Kalou ena vakalougatataka na nomuni bula. Au sa masumasu tiko mai vale, baleta ratou liu mai na veitinani. Au kaya au na qai biubiu yani na va. Au study mada. Dua na ka qai tukuna na Kalou vei au, meu tukuna vei iko e dua na good news. God will restore our wasted years. Na veiyabaki kece o vakayagataka cala tu mai, wasted years, God will restore back to you today. Nikua. Sega ni dua na ka e maroroya tiko na Kalou me nomu mo na calata. O a butu cala beka ga mai. Na gauna lai claim kina o Patimio ni sa yaco ena mata i Jisu, kaya Jisu, "Tell me what you want me to do for you." Then that blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Sega, o taura vakaviti, via kaya o koya, "O yau sega ni dodonu me mataboko, me lesu mai na noqu matarai." And Jesus said, "Receive your sight." God will restore back to you all the wasted years of your life. Today, me ivakadinadina ni siga ni curu vata tu qo, ni mataka o sa na tekivu raica na abundance, na overflow, na multiplication ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Cauravou, goneyalewa, isa, au a vakacalakataka noqu bula, au lai vakayagataka i ke, na Kalou ena vakalesuya kece mai. A vakarau cava na ivunau? Macawa ga sa oti, au kila ratou na vakarorogo tiko mai qo na matavuvale mai Nadi. Ratou vaqara tiko na ki ni motoka me va na siga. Va na siga. A ratou qiri mai, "Talatala, keitou vaqara na ki, keitou wavokita na loma ni vale, na vanua keitou nanuma me tu kina, sega." A sega sara ni kuria, au masulaka, talatala. Au masu ga ni oti ga 20 na miniti, sa ratou qiri mai, "Talatala, sa kune na ki." A tu i vei? Na kote ga koya e dara tu mai neitou ta, ko na draiva tiko. A tu ga kina na kote ya. Keitou tara kece na kena taga loma ni siga va. Keitou kurikuritaka, keitou vakaboboka. Sega na yali vakadua na ki. Au kaya, o Setani a butakoca na ki. Na gauna ga a masulaki kina vua na Kalou, sega rawa ni maroroya o koya e dua na ka ni sa cavuti na yaca i Jisu. A qai vakaraitaka tale na ki ya. Sa na ka butakoca nomu bula na tevoro, mo la cava? O koya na nona cakacaka ga na butako. Steal, kill, destroy. Ia na yabaki kece e butakoca kina o koya na veika vivinaka, ena restore-taka kece mai nikua. Nikua ga, sega tale ni mataka, mataka. Sa siga ni nomu tuku ni yalo. Iko mo na kaila vaka nikua, "Hosanna to the Son of David." God, save us. God, release prosperity. O na cava o dabe kina? Tu cake. Stand up with a spirit of expectation, expecting breakthrough, expecting favor, expecting the new beginning, expecting restoration. O na mata vua na Kalou. Oh, I can see angels. I can see angels. Sa raica na agilosi ni sa vakasinaita tu na loma ni vale oqo. I can see the glory of God, the presence of God right now. Au vakila ni Kalou sa tekivu toso ki na yalomu. Sa restore-taka mai na veika sa yali. Sa leqa tiko beka nomu kidney, leqa tiko beka nomu uto, e loka ni matamu. Sa tarai iko tiko beka na cigu oca, mate ni suka sa kaukauwa cake tiko mai. God will restore back to you the healing power. God will totally heal you tonight. Lala tiko beka na taga, spirit of poverty. Kalou will release the spirit of financial breakthrough this afternoon. Kemuni na gone vuli, malumalumu tiko beka tu na lesoni. God will release you wisdom and understanding tonight. Ukaraba siri araba santa raba kuri arabon. Mindiri alaba saraba kutiri alaba santiri arabo. Oh, hallelujah. Laga dua na sere. Just where you are standing, lift up your hands. It's going to happen. Something good is going to happen to you. To you. Talatala qase, na Central Eastern, Benny Boy. Ni voleka mai. Oh, sa raica na iserau ni Kalou. Sega ni dua e calata. Kalou ena bless-taka nomu bula. Kalou ena dolava e dua na katuba. Sega ni dua na tamata na sogota. Kemuni na vakarorogo tiko mai. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kalou ena dolava na katuba. Receive your healing. Receive your financial breakthrough. Receive your new job. Receive your ciqoma tiko na nona veivakarautaki na Kalou. Haleluya, haleluya. Sega ni dua na vei keda e lesu tale wale. Haleluya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Marau na yaloi keimami ni keimami reki ni oni sa veisotavi vakaidina ena yakavi ni siga edaidai. Qo na siga vinaka Turaga, na siga ni qaqa, na siga ni veisereki, na siga ni kaukauwa, na siga ni keimami na lesu tale kina e dua na sala tani Turaga. Ni oni sa veivakarautaki na Kalou ki neimami bula. Duidui dina Turaga na draki keimami dau lako curuma. Duidui Turaga na veika keimami sotava. Ia keimami sa lako mai vei kemuni, sa tiko vei kemuni Turaga na ka e rauti keimami vakavinaka na bogi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni veisotavi tiko ena yakavi ni siga nikua. Nomuni vosa Turaga, keimami sa ciqoma, keimami sa vakaio, keimami sa bula ena nomuni vosa, ka bula ena kaukauwa. Breakthrough. Veivanua taucoko keimami na gole kina Turaga, ena duatani, baleta ni oni sa liu na Kalou ki na neimami bula ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veisotavi. Vinaka vakalevu sara Turaga nomuni tamata e vakadewataka tiko na nomuni itukutuku. Vinaka vakalevu na ilumu kei na kaukauwa Turaga. Vinaka vakalevu kei vakalevutaka na veigauna vinaka Turaga. Ni kena kau tiko na itukutuku vinaka, vakabalavutaka tiko na bula Turaga, me rawa ni vakatetei vakavinaka Turaga na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni nodra vakalesui tiko na yalo me ra lesu vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na nodra bula taucoko na veiwekani era lako vakayawa mai Turaga, era lako mai Naitasiri, era lako mai Tailevu, era lako mai Serua, era lako mai Namosi. Sega ni dua Turaga e lako wale ga mai Turaga. Keimami lako tiko mai vei kemuni, baleta ni keimami kila na neimami vinaka, na ka kece keimami gadreva e tiko vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu, sega ni dua vei keimami Turaga e lesu tale wale ena yakavi ni siga nikua. Ni keimami sa ciqoma na nomuni veivakarautaki, ciqoma na neimami votavota vinaka ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na ilakolako lesu tale na veivanua, veiwasewase, na nodra bula na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, nomuni tamata Turaga. Ni qai vakalevutaka tiko na ilumu, na kaukauwa vei ira na dauniveiqaravi Turaga, me na tubu na Karisito ena loma ni vanua oqo o Viti, o vuravura, me basika tiko kina na nomuni kaukauwa na neimami Kalou. Vakayagataki keimami taucoko Turaga na loma ni matavuvale vinaka oqo na All Nation Christian Fellowship. Vinaka vakalevu Turaga, ni na vakalevutaka na veika lelevu Turaga, na raivotu, na vuku, na yalomatua, ni kena qaravi tiko na icakacaka vinaka oqo ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodratou bula na praise and worship team. Neimami vata na nomuni vakacegu kei na nomuni veivakalougatataki. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Tuberi keimami tiko na siga nikua. Vinaka vakalevu sara ni sa vakatudaliga tiko na masu oqo. Masu ena vakavinavinaka sega na tani, ena yaca levu ni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula duadua ga. Haleluya, haleluya. Vakacobocobo taucoko mada ga vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai ni mai cava tiko na soqoni. Vuki mada ga i mawi ni matau, bless-taki koya na ganemu se tacimu. Bless-taka na ganemu qori se tacimu.